Hakan, Hakan nereye ya? Ya nikah bittiğine göre artık benimle burada kalmama gerek kalmadı. Sen de beni vazgeçirmeye çalışma vicdan, sal artık beni ne olursun ya. Tamam ama benimle bir dans et, öyle git. Kızım benim dans edecek halim mi var Allah'ını seviyorsan ya? Şuradan kendimi denize atmama bir dakika kaldı. Ya Hakan bak sen de gidersen burada yapayalnız tek insan ben olacağım. Oturacağım burada böyle sap gibi. Kimse beni dansa da kaldırmaz. Hadi be, bir dans. Tamam bak sadece iki dakika böyle zombi gibi sallanır giderim. Anlaştık mı? Tamam, anlaştık. Tamam. Çok mu seviyorsun onu? Çok seviyorum. Çok canım yanıyor. Hayat bana böyle asfalttaki bir sakızmışım gibi davrandı. Ama Nisa sevdi beni. Gerçekten sevdi. Gerçekten değer verdi. Ben anlamadım. Harcadım o sevgi. Neyse. Önemi yok artık. Boş ver. Nasıl yok? Çıkartayım o zaman ben bu gelinliği. Halam. Nisa. Fazla mı içtim lan ben? Ha? Çok üzüldün değil mi? Korktun. Mahvoldum kızım. Mahvettin beni ya. Tut o zaman elimi. Hakan niye bakıyorsun? Tutsun elimi. Aa mala bağladı adam. Hakanca karının elini tutacaksın. Böyle elini de beline koyacaksın. Dans edeceksin. Hadi. Gelinlik. Çok, çok güzel olmuşsun sen. Gözlerimi alamıyorum şu an senden. Ne oldu? Son anda dayanamadın mı? Kıyamadın mı bana? Yok, biraz sürün istedim. Acılar içinde kıvran falan. Nisa, seni bir daha üzersem, bir daha kalbini kırarsam var ya Allah benim belamı versin. Ay, çok romantiksin Hakan. Aynı notlarda yazdığın gibi biliyor musun? İnanılmaz etkilendim. Daha güzelini yazacağım sana. Öpeyim bir tane? Yok, olmaz. Çok özledim kızım seni ya. Bir tane öpeyim. Ben de öpeyim. Ben bile gitti sandım. Demeyeyim demeyeyim diyorum da bu mu yani? Ne bu mu? Ya işte düğün şarkımız. Bu şarkıyı seçmediğini umuyorum. Hayır bizim şarkımız tabii ki bu değil. Bir kere bunun içinde acı ve kahır yok. Ama seçmedin mi? Hani ilk dansımız ya bu. Hayatım bu. Bizim değil. Annenle babanın ilk dansı zaten. Bizimkisini ayarlamadın mı? Ya ayarladım ben de. Yani ayarlamıştım ama ablan müdahale etti herhalde. Bizimki küme gitti anlaşılan. Kahır diyorsun. Yol yakınken dönebilirsin Adem oğlum. Yakınken mi? Biz tanışmıyorken de ben seni seviyordum. Hatta doğmadan bile. O nasıl oluyor? Yani bu bizi aşan bir hikaye. Ben seni rüyalarımda da görüyordum. Ben seni hep biliyordum. Sadece adın yoktu. Keşke söyleseydin. Madem bu kadar ebedi bir aşkımız vardı, madem durum bu kadar ciddiydi, hiç ayrılmazdık. Hı hı. Bilmiyordun çünkü. Sen bilmiyordun. Sen inanmıyordun. Ben sana bunu defalarca anlatmaya çalıştım. Sen inanmadın. Bana bak Adem oğlum. Düğünlerde gelin huyuna gidilir. Hı. Beni sinirlendirdin. Tamam aşkım. Tamam hayatım, bunu anladım. Sen ne dersen oğlum. Ya şu şarkı söylesene. Hangisi? İpucu ver. Hayır, tabii söylemem. Ya hadi söyle. Ya beğenmezsen belki değiştirme şansım olur.
Evet, alalım çiftlerimizi böyle ortaya. Buyurun efendim. Hadi siz ortaya. Hadi. Yok yok, babam geçsin ortaya. Olur mu ya? Her şey sizin sayenizde oldu. Hadi geçin. Hadi. Basma sakın. Eteklerimi basma Ömer. Anne, gelin. Nurhan, hadi Sadık enişte gelin. Hadi, hadi, hadi. Hadi şöyle git topla. Çiçeğimi alayım. Bir dakika, biz buraya gelin. Siz gelin, gelin, gelin. Evet. Gel Sadık. Gel, gel, gel. Tamam. Saçın bozulmadı değil mi? Şahane ödesi. Rapunzel gibi böyle insanın uzanıp tırmanması böyle orası geliyor ya. Abartma artık, abartma. Tövbe, tövbe estağfurullah. Sen daha dur, bu daha hiçbir şey. Cici babamsın, cici babamsın sen benim. Güzel teyzemize şu köşeye rica edeyim. Hah, babaannem gel. Getir baba. Kızım. Baba hadi. Tamam evladım, yerleşin, siz geliyorum. Vicdan, sen de gel. Baba. Hadi gel artık. Tamam, tamam, geliyorum kızım, geliyorum. Geliyorum. Geciktim. Çünkü Melek gelinliksiz olmaz diye tutturdu. Kendi ellerimle de diktim deyince kıyamadım. İyi ki kıyamadın Çiçek. İyi ki kıyamadın bize. Allah'a şükür, dualarım kabul oldu. Hadi, hadi. Hadi. Bak çocuklar seni bekliyor. Ben bu eli hiç bırakmayacağım. Sen de bırakma, olur. Hayır. Gel baba, gel. Gel. Hadi yerleş. Biraz bu tarafa kayar mısınız? Hep beraber. Anne. İnsan ne acayip bir varlık. Diğer hiçbir canlıya benzemez. Doğduğu anda başlar aciziyeti. Tek başına hayatta kalamaz. Ula Şerbülent, sen de gel bakayım. Hep muhtaçtır diğerine. Ama kibri bunu asla kabul etmez. Yalan söyler, kandırır nefsini. Oysa mesele hayatta kalmak değil, yaşamaktır hakkıyla. Mesele sevmektir kendine rağmen. Kalbine öğretmektir her kırıldığında daha da yüksek atmayı, daha da derinden sevmeyi. Sevmekten utanmamayı. Mesele bırakmamaktır, tuttuğun o eli.